Gördüğünüz gibi şu an ben bütün kenarları bütün yüzeyleri seçtim. PVC olacak kısımları. E'ye tıklıyorum ve Y eksenime tıklıyorum. Bunları böyle birazcık çıkıntılı bir biçimde yapayım. Mesela şu kadar yeter gibi geldi bana. Yakınlaştırarak baktığım zaman herhangi bir problem bulunmamakta. Gördüğünüz gibi aslında bir Fransız kapının böyle temel yapılarını oluşturmuş olduk. Tabii ki kapı kolları nerede diyeceksiniz. Kapı kollarını dediğim gibi birazcık daha ince bir iş olduğu için bunları 6-7. videolara bırakıyorum ki siz daha iyi öğrenebilin, daha aklınızda kalsın. Şu an hani basitten alıyorum.